Jadi mungkin misalnya drama tuh restoran tua pasti bahkan rumah pilih bawah ya tuh. Nah terus udah itu juga linknya banyak dan kepercayaan, dan kualitas ya pasti menyesuaikan. Ini tuh jualannya tuh cuma jualan doang, enggak harian juga. Harian juga. Tapi 200 ekor tuh per bulan. Untuk kurbanan. Buat kurbanan 200 ekor. Ya kalau harian kami menyediakan mungkin pengadaan ternak seperti mungkin kalau Universitas A, B, C akan ada pengadaan ternak, ada lelangan gitu kami masuk, kami membuat proposal, laporan dan lain sebagainya, kita ikut serta dalam pengadaan ternak tersebut. Siapa yang dampingin lo? Teman-teman pondok semua. Teman-teman pondok semua. Coba-coba kita jalan. Teman orang anak pondok. Iya. Oh, gitu. Saya juga anak pondok tapi pondok gede. Udah uji pagi-pagi. Ini perjalanannya jauh banget ke sini. Ini dulu dari hari apa dan apa ya. Maaf ya. Iya. Ini anak-anak pondok semuanya. Ini anak-anak magang. Teman-teman PKL. Oh, ini dari PKL dari? Iya. Dari Lombok, dari Malang, dari Cirebon ada. Halo, Assalamualaikum. Ini PKL kok pada duduk-duduk, Kak? Iya. Ini dari mana aja? Dari Malang. Mataram. Wah, biasa dari jurusan apa? Peternakan. Ini jurusannya Ki ya. Ini kameramennya dari IPB. Jalan, ujung-ujungnya jadi megang kamera. Semua datang sini. Iya, padahal sampai nggak ada yang termasuk secara formal nggak ada. Tidak ada. Saya kuliahnya malah ngambilnya S1 keperawatan. Salah satu. Pernah nggak ini ada drop gitu? Pernah nggak mungkin mulut gitu? Itu memang gimana? Dropnya gimana? Kalau kata orang tua itu namanya sekolah itu butuh ujian, bukan ujian. Itu ujian, bagi waktu, bagi kesempatan, bagi tenaga, bagi pikiran, bagi uang. Butuh kerugian, apa? Waktu, kesempatan, uang, pikiran, semuanya. Nah di dalam usaha saya juga, setiap kali saya ada kerugian, kematian, itu saya harus sebagai proses belajar. Saya akan mendapatkan ilmu dan ilmu itu tidak bisa dibeli dengan guys, makanya kalau gue juga ketika tidak pelajaran gue ada yang mati, kenapa aku share itu supaya jadi ilmu, betul ya? Bisa aja kita nggak share, tapi itu nggak jadi ilmu untuk semua, cuma kita yang tahu. Ya, dan binatang itu memang ada aja udah keseperhatian ngeliatnya gimana, oh ya umurnya mati ya. Kebenaran kita itu bisa kematian. Kalau satu itu sampai itu kolik ya. Kalau satu ya memang kolik, bukan karena patah kaki. Oh, kan gini-gini juga gitu. Durasi otot tinggi pada kaki. Karena koliknya ya. Bukan kalau itu penyakit kembung itu guys, itu biasanya di kuda, di kambing, di rusa. Tapi enggak. Kalau penyakit kembung, kami belum pernah sampai ada yang mati. Bahkan belum sampai 2 hari, 3 hari, 1 hari sudah langsung sembuh. Ini kaki patah dadanya pada kegedean. Betul. Jadi kaki patah contoh gimana? Kaki patah ya karena mungkin terpleset, karena mungkin dia ya karena memang sampai mati. Ya mau nggak mau harus disembuhin. Karena kasihan juga. Oke. Jadi kecelakaan dalam kita mengurus hewan itu pasti ada aja ya. Pasti ada. Tapi kenapa sih setiap itu terkenal? Enggak tahu, kami nggak mau dikenal sih, tapi memang ya mungkin niat awalnya kami membuat sebagai mengisi waktu luang saja sih. Lulus di pondok, lulus SMA dulu kan gabut, tidak ada kegiatan itu, membuat konten dan sebagainya. Kebetulan juga ternak kami banyak yang meliput, bukan dari saya yang meliput, tapi dari mereka yang memang. Kenapa? Karena juara konten. Oh, ada kontesnya tapi ya ada. Oke, yang dilombakan apanya? Bobotnya gede-gedean. Berat-berat. Karena di sini kenapa pada gede-gede? Karena permintaan customer kami menggede-gede ya. Karena rasanya gede-gedean gimana? Genetik. Kalau cuma makanan yang diberi pakan yang mereka tidak ada juga genetik yang enggak. Betul. Jadi sebanyak apapun makan kalau genetiknya kurang bagus bisa jadi. Oke. Hingga saat ini begitu. Dan ini guys, berarti kekuatan sosial media juga luar biasa. Luar biasa itu the power of apa ya sosmed. Karena sekarang marketingnya relatif semua. Itu makanya guys ya, lu tuh anak muda, jangan sosmednya cuma dipakai buat TikToknya. Kita nggak boleh. Tapi ya ditambah lagi. Betul.
Facebook itu memang satu saja dulu, tapi justru itu yang mengakar ya, itu malah luar biasa. Mereka dikasih chat yang orang yang rusak kopi gitu itu sosial medianya kuat, kayaknya dia megang satu desa begitu nggak mau. Yang megang sokong sosial media, teman-teman pondok juga. Jadi bukan saya bilang tapi awalnya kamu enggak, teman-teman yang mau nyarankan sih kalau saya tetap di penjualan ini ya. Kalau masalah itu Instagram dan lain sebagainya tetap kawan-kawan yang ayolah, daripada mungkin jalannya gitu-gitu aja, kita kembali, kita selangkah lebih maju dari mohon maaf pedagang-pedagang yang notabene memang sudah tua itu kan nggak paham lagi. Iya betul, ini sebetulnya kan yang bisnis itu rata-rata orang tua, iya kan biasanya itu generasi berapa itu dengan berapa ya, karena aku pernah ikut juga 2 tahun lalu itu adalah ngurusin misal bapaknya, oh ini kan sendiri, iya bapak kan rokok, udah masih ibu makan, nggak mau air ada gitu apa-apanya ya. Sederhana cukup rumah makan sederhana, gimana sih kaya ya, sekarang udah kaya belum ini keuntungan kalau satu-satu itu maksimal berapa? Kalau keuntungan kita tidak ada target, tidak ada patokan, yang jelas sebisa mungkin ya customer-nya puas. Yang penting customer puas itu nomor satu. Nah untuk orang tanya juga ini lihat dia ngeliat di sini nih ada beberapa piala, ini piala juara-juaranya sapi itu, iya juara satu kontes ternak. Waduh, jadi dibawa sapinya gitu atau ditunjukin jualnya aja dibawa, jadi itu atas apa mungkin dinas yang mengadakan ternak itu sendiri. Ini di Karawang, dia bawa ke Karawang, iya alhamdulillah dapat 1 unit mobil. Ini siapa yang juara? Bargarang gitu. Iya Bargarang itu terkenal banget. Jadi hebatnya di sini tuh ada beberapa peran utama yang diangkat ya. Bargarang endingnya jalan. Dia lucunya itu jenggot. Sebenarnya ketika satu idolanya di foto dan itu pintarnya sampai ada di jalan itu ngomongin ini pintarnya setiap tahun itu adalah bikin karakter. Kan tapi sama